Паттӑрсем вилсессӗн те вилмеҫҫӗ. Вӗсен сӑнарӗ халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхех юлать. Паттӑрсен ячӗсене халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ турнир йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Улатӑр хулинче иртрӗ. Александр Старчков Раҫҫей паттӑрне халалланӑ турнира боксерсем пухӑнчӗҫ. Хӗрӳ тупӑшу икӗ куна пычӗ. Никамӑн та парӑнас килмест. Турнира Чӑваш Енрен кӑна мар, Мордва Республикипе Чӗмпӗр облаҫӗнчи боксерсем те килнӗ. Ӑмӑртӑва пӗтӗмпе 90 яхӑн спортсмен хутшӑнчӗ. Кашниех ҫӗнтерме ӑнтӑлчӗ. Александр Старчков Улатӑр районӗнчи Чуварлей салинче ҫуралнӑ. Ялти шкулта пӗлӳ илнӗ, Улатӑрти технологи техникумӗнче ӑс пухнӑ, унтан хӗсмете кайнӑ. Ятарлӑ ҫар операцине пӗрремӗш кунсенченех хутшӑннӑ. Ака уйӑхӗн 30-мӗшӗнче Александр хаяр ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ. Харсӑрскер юлташсене ҫӑлса хӑварнӑ. Хӑй вара ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ентешсем ҫапла хастар, паттӑр пулнипе Раҫҫей вӑйлӑ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн Александр Старчков тӗслӗх, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Председателӗ Леонид Черкесов. Вӑл волейбол, баскетбол, футбол выляма юратнӑ. Шкул чысне тӗрлӗ ӑмӑртура хӳтӗленӗ. Александр Старчков ячӗпе йӗркеленӗ турнира кашни ҫулах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Паттӑра астӑваҫҫӗ пулсан, вӑл пурӑнать-ха. Эппин, Александр Старчков ячӗ яланах халӑх асӗнче пулӗ.